Bonjour, ici c'est pomme La recette d'aujourd'hui, c'est Prochette de poulet en coréen. Qui n'aime pas les brochettes de poulet À part les végétariens bien sûr. Avec les deux sauces coréennes, piquantes et non piquantes, ça va enrichir votre quotidien culinaire. En plus, c'est tellement simple à faire. Vous allez voir. Voici les ingrédients. Dans un premier temps, coupez quelques tisses d'oignons nouveaux en bout de 3 cm. La partie de poulet, c'est les cuisses de poulet. Je les ai achetées déjà déjaussées. Je retire la peau, mais vous pouvez la garder si vous voulez. C'est personnel, j'aime pas trop la peau de poulet. Ou vous pouvez trouver des cuisses de poulet déjà sans la peau, mais elles n'ont pas été déjaussées. Voilà, je les ai coupés, à la fin ça donne 430 grammes. J'ai préparé également des pâtonnets de pochette. On va mariner la viande. Une cuillère à café de fleur de sel, du poivre, 3 cuillères à soupe de vin blanc. Laissons comme ça pendant 30 minutes ou plus longues, c'est comme vous voulez. Préparons la sauce une piquante une non piquante deux cuillères à soupe de vin blanc deux fois une cuillère à soupe de jus de citron deux fois une cuillère à soupe de jus de gingembre deux fois une cuillère à café de sucre une cuillère à café de huile de sésame une cuillère à café de mélasse de riz qui peut être remplacée par du miel ou mélasse de table. Les graines de sésame grillées et concassées. Je mets une cuillère à soupe dans chaque. Pour la sauce non piquante, je mets deux cuillères à soupe de sauce soja. Et pour la piquante, je mets une demi-cuillère à soupe de de piment, et une demi-cuillère à soupe de pâte de piment, gochujang. Et voilà, les deux sauces, piquantes et non piquantes, sont prêtes. Mettez la viande marinée 2 à 3 morceaux, alternez avec des oignons nouveaux. Il ne faut pas trop serrer la viande. S'il vous plaît, si vous ne voulez pas rater la recette, regardez la vidéo jusqu'à la fin. La cuisson est très importante. Mettez très peu d'huile et les brochettes. Dorez-les d'un côté à fond moyen fort. Retournez les brochettes. Baissez le fond un tout petit peu encore. Couvrez-les. Laissez cuire pendant deux minutes comme ça. Il s'agit de cuire complètement les poulets jusqu'à l'intérieur. Badigeonnez la sauce. et répétez la cuisson cette fois avec une autre sauce recouvrir une minute si vous voyez que c'est nécessaire et retournez-les répétez de remettre la sauce Voilà ta kochi, brochette de poulet, la façon coréenne. Bon appétit, merci beaucoup.